An Èas-Ugh agus na Creutairean Uisge, le Twana Maramba agus dealbhan le Anne NicLeòid. An Èas-Ugh agus na Creutairean Uisge. An Èas-Ugh, dh'èigh Amai, tha an t-àm agad dùsgadh. Chuir an Èas-Ugh a ceann fon a' chluasag is chùm i a sùilean teann dùinte. Bha i airson a bhith a' bruadar rud beag na b' fhaide. Bha i a' bruadar mun dachaigh aice ann an Zimbabwe agus na cuimhnichean a bh' aice thall an sin. Smaoinich i air a' chraoibh Musasa ri taobh abhainn Hunyani, far am biodh i na suidhe fon a' ghrèin fhad 's a bha an gogo aice ag innse dhi sgeulachdan mìorbhaileach. Smaoinich i air a caraidean agus air an teaghlach a bh' aice an sin. Mangwanani, an Èas-Ugh, thuirt Amai le guth àrd làidir. Leum an Èas-Ugh a-mach às a' leabaidh agus thòisich i a' dèanamh deiseil. Bha cùisean a' fàs beagan eadar-dhealaichte do an Èas-Ugh. Bha seo air sgàth 's gun robh i fhèin, an Amai agus am baba aice air gluasad bho Zimbabwe gu Alba. 'S e àiteachan gu math eadar-dhealaichte a bh' ann an Zimbabwe agus Alba, smaoinich an Èas-Ugh. Tha Zimbabwe blàth le beathaichean iongantach agus craobhan baobab. Tha Alba beagan nas fhuaire le caistealan aosta agus beanntan àlainn. 'S e latha mòr a bh' ann dhi an-diugh, oir 's e a' chiad latha a bhiodh aice san sgoil ùr. An dùil ciamar a bha an Èas-Ugh a' faireachdainn? Eagalach? Air bhioran? Mì-chinnteach? Chaidh a' chiad phàirt den latha san sgoil seachad gu luath, agus cha b' fhada gus an robh àm cluiche ann. Rinn an Èas-Ugh deiseil airson a dhol a-mach còmhla ris a' chlas aice, ach bha eagal oirre. Cha robh i eòlach air duine sam bith san sgoil seo. Cha robh fios aice ciamar a dhèanadh i caraidean, agus chan fhaca i clann sam bith sa raon-cluiche a bha coltach rithe fhèin. An Èas-Ugh bhochd. Às dèidh àm cluiche, thàinig an Èas-Ugh a-steach dhan a' chlas agus chunnaic i a h-uile duine nan suidhe ann an oisean nan leabhraichean. Ò, 's dòcha gu bheil an t-àm ann sgeulachd a leughadh, smaoinich an Èas-Ugh. Bha i gu math dèidheil air sgeulachdan. Saoil dè an sgeulachd a leughas an tidsear dhuinn an-diugh? A h-uile duine, tha àm sgeulachd a bhith beagan eadar-dhealaichte againn an-diugh, thuirt an tidsear. An àite leabhar a leughadh dhuibhse, tha mise ag iarraidh gun seas cuideigin an-àirde air beulaibh a' chlas agus gun innis iadsan dhuinn mun sgeulachd as fheàrr a th' aca fhèin. Cò tha ag iarraidh a dhol an toiseach? Bha sgeulachdan mìorbhaileach aig an Èas-Ugh a bha i airson innse dhan a' chlas, ach 's ann a bha i fhathast a' faireachdainn caran mì-chinnteach, mar sin cha do chuir i suas a làmh idir. Ò, mise, mise! Dh'èigh nighean bheag eile sa chlas. 'S e Sìleas an t-ainm a bh' oirre, agus sheas i an-àirde air beulaibh a' chlas. 'S ann à Arcaibh ann an Alba a tha an teaghlach agam, thuirt i. Nuair a thèid mi ann a dh'fhaicinn mo sheanmhair, innsidh i dhomh sgeulachdan aig àm leabaidh. Tha an sgeulachd as fheàrr leam mu chreutair-mara air a bheil Maighdeann Ròin. 'S e ròn a th' innte, ach 's urrainn dhi a còta ròin a thoirt dhith agus tionndadh na boireannach agus tighinn air tìr, thuirt Sìleas. 'S ann mar seo a thèid an sgeulachd. Uair a bha siud, bha maighdeann ròin àlainn a' snàmh sa mhuir. Chòrd e rithe a bhith a' snàmh leis na beathaichean-mara eile. Ach uaireannan bu toil leatha a bhith a' snàmh chun na tràghad, a' toirt dhith a còta agus a' suidhe air na creagan, is i a' gabhail òran leis a' ghuth àlainn aice. Aon latha bha fear a' coiseachd air an tràigh nuair a chuala e an guth aice. Chunnaic e a' mhaighdeann ròin na suidhe air na creagan agus thuit e ann an gaol leatha. "Tha do ghuth cho brèagha," thuirt e rithe. "Ò, tapadh leat," thuirt a' mhaighdeann ròin. Às dèidh ùine, thuit a' mhaighdeann ròin ann an gaol leis an duine cuideachd. Thòisich iad a' coinneachadh agus a' coiseachd còmhla air an tràigh a h-uile latha. An uair sin, dheigheadh i air ais dhachaigh chun na mara. Aon latha ge-tà, smaoinich an duine nach robh e airson 's gun tilleadh a' mhaighdeann ròin chun na mara. Bha e airson 's gum fuiricheadh i còmhla ris-san air tìr gu sìorraidh bràth. Mar sin, ghoid e bhuaipe a' chòta ròin agus chuir e air falach e. Bha a' mhaighdeann ròin uabhasach brònach. Chòrd an ùine air tìr rithe ceart gu leòr, ach a-nis, 's ann a bha i ag iarraidh a dhol dhachaigh gu na caraidean 's an teaghlach aice fhaicinn. Shuidh i air na creagan agus sheinn i òran glè chianail. Ò, bu mhath leam tilleadh dhachaigh, do mo dhachaigh fon a' mhuir. Ò, bu mhath leam tilleadh dhachaigh, far am bi mi a' snàmh gun sgur. Chuala an duine an t-òran brònach aig a' mhaighdeann ròin, agus thòisich e fhèin a' faireachdainn brònach cuideachd. A-nis, bha fios aige gun robh e air an rud ceàrr nach robh còir idir. Bha e airson 's gum biodh a' mhaighdeann ròin toilichte aon uair eile, mar sin, thug e air ais dhi an còta ròin. Bha a' mhaighdeann ròin cho toilichte. A-nis, dh'fhaodadh i a dhol air ais dhachaigh agus na caraidean 's an teaghlach aice fhaicinn a-rithist. Chuir i oirre an còta ròin agus shnàmh i dhachaigh gu sunndach an deireadh. Wow, bha sin dìreach sgoinneil, a Shìleas, thuirt an tidsear. Abair sgeul math, thuirt a' chlann. Nise, thuirt an tidsear, tha ùine againn airson aon sgeul eile. Cò eile a tha ag iarraidh cothrom? Bha Anesu air bhioran. Bha an sgeulachd a dh'inns Sìleas air cur na cuimhne sgeulachd air leth math a dh'inns an gogo aice dhi. Mar sin, thog i a làmh gu misneachail. Tha sgeulachd agam, thuirt i. Math fhèin, Anesu. Trobhad suas ma-thà, thuirt an tidsear. Sheas Anesu air beulaibh a' chlas. Ghabh i a h-anail agus thòisich i. 'S ann à Zimbabwe ann an Afraga a tha mo theaghlach. Nuair a bha mi a' fuireach an sin, bhiodh sinn a' dol a dh'fhaicinn an gogo agam, agus dh'innseadh i dhomh sgeulachdan mìorbhaileach aig àm leabaidh. Cuideachd, dìreach coltach ri seanmhair Sìleas. 'S e an sgeulachd as fheàrr leam an tè a dh'innseas i dhomh mu chreutair-mara ris an canadh iad njuzu. Dè th' ann an njuzu? Dh'fhaighnich gille beag sa chlas. 'S e maighdeann-mhara a th' innte, agus tha i a' fuireach fon uisge, thuirt Anesu. Ann an Zimbabwe, 's e màthair na mara a th' innte. Tha craiceann dorcha oirre, falt dualach, crùin oirre agus earball mòr gleansach. 'S ann mar seo a tha an sgeulachd. Uair a bha siud, bha balach agus nighean a' coiseachd ri taobh abhainn. Fhad 's a bha iad a' cluich, chuala iad fuaim cho àlainn. Dè tha sin? Dh'fhaighnich an nighean bheag. Chan eil mi cinnteach, thuirt am balach. Choisich iad na b' fhaisge agus chunnaic iad gun robh an fhuaim a' tighinn bho bhoireannach brèagha le earball oirre, is i a' suidhe air creag. Hessie, thuirt a' chlann. Tha do ghuth brèagha. Hessie, tapadh leibh, thuirt am boireannach. Is mise Njuzu. Bha Njuzu a' smaoineachadh gun robh a' chlann uabhasach snog, agus dh'fhaighnich i dhiubh, a bheil sibh ag iarraidh an dachaigh agam fon uisge fhaicinn? Ò, tha, thuirt a' chlann, 's iad air bhioran. Rug Njuzu air na làmhan agus chleachd i na cumhachdan aice gus an dithis aca a thoirt sìos fon uisge còmhla rithe. Fhad 's a bha iad a' snàmh, sheinn i dhaibh òran àlainn. Hessie huya neni, hessie huya neni, pasi pemvura, kumusha kwangu. Chunnaic iad maighdeannan-mara eile agus tòrr bheathaichean-mara de dhiofar chumaidhean is dathan. Dh'ith iad biadh blasta agus chuala iad sgeulachdan inntinneach mu bheatha fon uisge. An uair sin 's e àm dachaigh a bh' ann. Rug Nadjusoo air na làmhan a-rithist agus chaidh iad air ais gun tìr. "Wow, Nadjusoo, bha sin cho spòrsail," thuirt a' chlann. "Sgoinneil," thuirt Nadjusoo. "Ach a-nis, feumaidh sibh gealltainn dhomh nach innis sibh do dhuine sam bith mu mo dheidhinn-sa, no mu mo dhachaigh a bharrachd. Ma dh'innseas sibh sin do dhuine sam bith, chan fhaic sibh a-rithist mi idir, idir." "Chan innis sinn gu duine beò," thuirt a' chlann. Bha Nadjusoo cho toilichte leis a' chloinn. "Chì mi a-rithist sibh, a chàirdean," thuirt i, agus shnàmh i air ais fon uisge. Bha a' chlann uabhasach toilichte mun caraid ùr aca. Bha iad a' gàireachdainn agus a' seinn fad na slighe dhachaigh. An deireadh. "Bha an sgeulachd sin uabhasach math, Neesu," thuirt an tidsear. "Chòrd e rinn gu mòr," thuirt a' chlann eile. "Tha dà sgeulachd inntinneach air a bhith againn anns a' chlas an-diugh," thuirt an tidsear. "Aonan mu mhaighdeann an ròin agus aonan eile mu Nadjusoo. An urrainn do dhuine sam bith innse dhomh ciamar a tha na caractaran sin coltach ri chèile? Tha earball air an dithis aca. Tha an dithis aca beò fon uisge. Is toil leis an dithis aca a bhith a' seinn agus tha na guthan àlainn aca." "Tha sibh ceart," thuirt an tidsear. "Ged a thig iad bho àiteachan diofraichte agus ged a tha sgeulachdan eadar-dhealaichte a th' aca, ann an cuid de dhòighean, tha iad coltach ri chèile. Arcaibh, Zimbabwe." "Gabhaibh mo leisgeul," thuirt balach às a' chlas air an robh Kai. "'S ann à Thailand a tha an teaghlach agam agus tha sgeulachd againn mu Phaya Naga, 's e dràgon aibhne a th' ann." "Tha sgeulachd agamsa cuideachd," thuirt nighean air an robh Seren. "'S ann às a' Chuimrigh a tha mo mhàthair agus tha sgeulachd aicese mu chreutairean a dh'fhuiricheas anns an uisge ris an can iad Gwadred Awn. 'S e sìthichean a th' annta." "Sgoinneil," thuirt an tidsear. "Is dòcha gun urrainn do Nadjusoo agus do na mhaighdeann ròin a bhith nan caraidean ri chèile," thuirt Neesu ri Sìleas. "Gu dearbha, faodaidh iad sin," thuirt Sìleas, "agus faodaidh sinn fhèin a bhith nar caraidean cuideachd." Bha Neesu air leth toilichte. Bha an sgeulachd aice air còrdadh ris a' chlas agus bha i air caraid ùr a dhèanamh. Bha i a' faireachdainn gu math cofhurtail san sgoil ùr aice a-nis.